Nthawi yankhani ndipo mawu no muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino apita mtharika wobwerera mdziko muno kuchokera ku South Africa. Zotsatira za mayeso a Standard 8 ndi Form 2 zatuluka. Ndipo mnkhani za masewero Silver Strikers yagonjetsa Ekhaya ndi zigoli zitatu kwa zii pa masewero amu FDH Bank Premiership. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino apita mtharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa. Mtsogoleriyu wafika dzulo masana kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu boma la Lilongwe. Polankhula atafika amtharika anati ndi okondwa ndi mmene timu ya dziko lino ya masewera mpira wa miyendo yosewera akazi yakhala kuchitira ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa. Amtharika ati akufunira zabwino zonse timuyi pamene ikukumana ndi Cameroon lero mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu. Malawi National Examinations Board yatulutsa zotsatira za mayeso a Standard 8 ndi Form 2 kwa chaka chino. Mwazina zotsatira za chaka chinozi zikusonyeza kuti achinyamata makamaka anyamata achita bwino kwambiri kuposa atsikana pa mayeso a Standard 8. Jimmy Chazama wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Grace Makawa. Bungwe la Malawi National Examinations Board MANEB lati ophunzira oposera 198,000 mwa ophunzira oposera 245,000 omwe analemba mayeso a Primary School Leaving Certificate of Education ndi omwe akhonza. Anyamata apambana ndi chiwerengero cha 85.6% pomwe atsikana apambana ndi chiwerengero cha 76.9%. Pa mayeso a Junior Certificate of Education JCE, MANEB yati ophunzira oposera 125,000 mwa ophunzira oposera 154,000 omwe analemba mayeso ndi omwe akhonza. Pa masukulu omwe achita bwino kwambiri pa JCE, Luzi Girls ku Mchinji ndi omwe ikutsogola ndi 95.7%, pambuyo pake pali St Mauritius ku Rumpi ndi Jalila Girls ku Rumpi komweko. Masukulu omwe sadachite bwino ndi a Jameson Private ku Lilongwe City, Joy Private ku Mangochi ndi H&C Private ku Blantyre Urban. Pamayeso a Standard 8 Zomba Urban ndi omwe yatsogola, pambuyo pake pali Zuzu City ndi Lilongwe West. MANEB yati ziwerengerozi zikuonetsa kuti ngakhale masukulu ena achita bwino kwambiri, zigawo zomwe masukuluwo ali sizikutanthauza kuti ali pamwamba pa masanjidwe a zigawo. Choncho sukulu imodzi ikhoza kuchita bwino kwambiri pa dziko lonse, koma chigawo chake chikhoza kukhala pamalo otsika chifukwa zotsatira za chigawozi zimadalira mmene masukulu ambiri a mchigawochi achitira. Anthu okhala mtawuni ya Luchenza mboma la Tcholo adandaula chifukwa cha vuto la madzi a mipope limene akuti lafika posautsa mderali. Awison Sanane, mmodzi wa nzika za mu tawuni, auza Times kuti papita miyezi 3 tsopano akuvutika kupeza madzi kutsatira vutoli. Izi zachititsa anthuwa kuyenda mitunda italiitali kukasaka madzi ngakhale akhala akudandaulira Southern Regional Water Board za vutoli. Amene amalankhulira Southern Regional Water Board, Mairita Makwangwala, wadzudzula anthuwa chifukwa cha kufotokozera olemba nkhani za nkhaniyi, komabe ati tiwapatse nthawi kuti afufuze bwino chimene chadzetsa vutoli. Wachitika mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mkulu wa bungwe la Jane Ansah Foundation, Mai Jane Ansah, walimbikitsa anthu afupiafupi kapena kuti akafula kuti azitenga nawo gawo pa zochitika mdziko muno. Mai Ansah amayankhula pa nkhomaliro imene anakonzera anthuwa komanso ena akhungu la Chialbino ku nyumba kwawo mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipotili la Mercy Matonga. Ansah anapempha anthuwa kuti asamalabadi minyozo ya anthu komanso kuti asamakhale mobisala ndi kulimbira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku kuti azikhala moyo wopambana. Komanso palibe tinamva kuti wachikafula walowa ndale, not ndale koma politics. Kuti kodi walowa politics palibe. Ndi iwowa ndi anthu ngati ife tonse akhale womasuka m'Malawi muno apange china chilichonse chifukwa m'Malawi muno tili ndi
Bill of Rights, maufulu osiyana-siyana achibadwidwe. Maufulu wasayine ndekha saifetuka koma ndi awina aliyense amene ali mu dziko muno amene ali mbadwanso ya dziko lino. Mawu awo omwe anayankhula m'malo mwa anthu afupiafupi Ankobe Majoni aku Kasungu anati mkumanowo walimbikitsa ndi kuwapatsa chithunzi chakuti anthu afupi alipo ambiri komanso atha kumalimbikitsana. Wande kuti timakhala ndi manyazi monga akamuti tikuyenda koma kazitozo ndiri bwana kuti amwina munthu nesina babli bwino ndemene atilimbikitsa vice president kuti tizituluka timakhala ndi manyazi zimene zatimbikitsa kuti feyo tikhala mpavu koma sokodzidalira kuti feyo tili nawo kuthekera kuti feso ndi anthu. Bungwe la Jenansa Foundation limathandiza anthu osoweka ndi kuwapatsa thandizo losiyanasiyana kuti azitha kukhala moyo odzimira pawokha. Anthu okwana 101 amene anali ndi vuto la maso ndipo ena anasiya kuona kumene athandizika ndi madotolo ochoka mdziko la Korea pansi pa bungwe lotchedwa Vision Care amene anali mdziko muno kudzathandiza odwala maso mwaulere. Madotolowa amene amagwira ntchito mogwirizana ndi madotolo ochokera mdziko muno komanso mdziko la Tanzania agwira ntchito mothandizana ndi Lilongwe Rotary Club. Zambiri mulipoti ili la Mercy Matonga limene akuwerenga Grace Makawa. Mmodzi mwa anthu omwe athandizika pomwe madotolowa amagwira ntchito a Esther Katupa ati thandizo lomwe alandira alisintha moyo wawo kamba kuti ayambanso kuona atasiya kuona mu chaka cha 2025 zomwe zimasokoneza kuthekera kwawo kopanga bizinesi. Ndipo mmawu ake mlembi wamkulu mu nduna wa zaumoyo oona zakayendetsedwe ka ntchito a Beston Chisamire anayamika madotolowa kamba kothandiza anthuwa komanso kusintha miyoyo yawo. Izizo zikuthandiza kuti kumbali ya ukadaulo kugwira ntchito limodzi chonchi akuapasanso mphamvu madokotala athu ku Malawi kuno kuti atha kugwira ntchito momasuka chifukwa amene akugwira ntchito akuphunzitsana ziwiri zitatu. Mkulu wa bungwe la Rotary la Lilongwe Angawa Nkandawire ati ndi khumbo la bungweli kusintha miyoyo ya anthu omwe ali ndi zosoweka zosiyanasiyana. Koma tasangalala kwambiri ndi mene kampi yayendera mene anthu ena atchula kale takwanisa kuthandiza anthu 101 pa masiku 5 a kampi. Ndipo mmawu ake yemwe amatsogolera madotolowa a Jaeyoon Kim ati apitirira kukhala pa ubale wabwino ndi dziko la Malawi. Madotolowa omwe analipo 8 anayamba kuthandiza anthu lachiwiri pa 11 August ndipo amaliza pa 15 August. Bungwe la Vision Care ndi bungwe la ku Korea lomwe limagwira ntchito zachifundo zothandizira mavuto amaso. Kampani ya Illovo Sugar Malawi yasaina mgwirizano ndi sukulu zophunzitsa ntchito zamanja zatengani ku Nsanje ndi Ngabu ku Chiwawa. Cholinga cha mgwirizanowu ndi kupereka mwayi kwa ophunzira ku sukuluzi kuti azitha kukayesera zimene aphunzira ku kampani ndipo sukuluzi zizipereka maphunziro a ntchito zamanja kwa ogwira ntchito a kampani. Innocent Kalikoka walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Banda. Poyankhula pa mapeto pa mgwirizanowu omwe unachitikira pa sukulu yatengani ku Nsanje, mkulu woona za maubale ku Illovo Sugar Malawi a Olive Kawerama Mtambo ati mgwirizanowu upindulira kwambiri ntchito zawo za malonda. Amtambo ati mgwirizanowu ulimbikitsanso achinyamata okhala madera ozungulira kampani kuchita maphunziro aluso omwe azithandizira kutukula madera awo. Tikuyembekezera kuti titha kugwirana manja ndi ativeta kuti tipereke mwayi wa anthu ophunzira ku tiveta kuti apeze ndithu ma internship ku Illovo komanso Illovo tithe kubweretsa anthu athu kuti azaphunzire ndithu maluso asiyanasiyana amene akufunikira ku business yathu. Mmodzi mwa mamembala a board yomwe imayang'anira sukulu zophunzitsa ntchito zamanja la tiveta Apamela Juma ati bungweli lionetsetsa kuti mgwirizano wa Illovo Sugar Malawi ndi sukuluzi uziyenda bwino komanso kupindulira achinyamata. Pankhani imeneyo choyamba ndofuna ndipemphe
ma-organizations ambiri amene amagwiritsa ntchito kapena amalemba ntchito achinyamata amene ndi aluso la zamanja kunena kuti athe kutenga chitsanzo pa ilovo kubwera ndikuzaona kuti kodi ifenso tingapange mbali yanji. Akapanga choncho ndi kuti tonse titha kutukula dzikoli. Mawu ake wogwirizira udindo wa mkulu wa sukulu ya Tengani a Louis Malunga ati ndi osangalala ndi mgwirizanowu ponena kuti ophunzira awo tsopano azipeza mwayi wokayeserera zomwe aphunzira. Chimene tikuyembekezera mu mgwirizano umenewu ndi kuti watisonkha kuti fikisa pena pake chifukwa ngati Tengani Technical College tikuphunzitsa zonse zamanja zikulemba komanso ngakhale kupanga maprakatiko koma zikumativu tifata akaphunzira mayenero atapita akapangiso maprakatiko ndiye kubwera kwa ilovo tichoselani chopsinjira china chimene timakumana nacho kunena kuti tikwanisa kutumiza anathu koma attachment. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yapempha ogulitsa malonda kuti achilimike polimbikitsa ntchito za ukhondo. Konsolo iyi yati zingathandize kuchepetsa matenda osiyanasiyana mu mzindawu. Mkulu olimbikitsa za ukhondo ku konsolo iyi Augustine Gama wapereka pempholi pamene konsolo iyi mogwirizana ndi bungwe la Development Aid from People to People amasesa misewu ya mu mzindawu. Macloyd Chilangiza ayindi zambiri. Agama anati khonsoloyi imakhulupirira kuti mgwirizano pakati pa anthu ndi mabungwe osiyanasiyana ndiwo njira yopezera mayankho pa mavuto akasamalidwe kazinyalala omwe khonsoloyi yakhala ikukumana nawo. Iwo anaonjezera kuti khonsoloyi yakhazikitsa ntchito ya ukhondo yomwe ikuyang'ana kwambiri pakati pa mzindawu, masukulu komanso madera osiyanasiyana ndipo yakoza mphoto zosiyanasiyana kwa madera omwe angapambane pa ntchito yolimbikitsa ukhondo. Komabe Agama anayonjeza anthu ochita malonda kuti khonsoloyi yayika zindabutsa zosiyanasiyana kwa anthu amene sazilimbikitsa ntchito za ukhondo. Mzuzu State Council mmene analamula president anapeza kuti ameya nawonso anapanga ndondomeka yawo yoti site ikhale yokongola moti anapita ku mawodi ku masukulu komanso mmene amati ma CBD mmalo opangira ma business ndi kukhazikitsa makomiti osiyanasiyana woti aziphunzitsa anthu kutengapo mbali pali chilinganizo chonena kuti tikhale ndi mipikisano kuti anthu azilandira mphotho amene akongolesa malo awo mokwanira. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la DAP Angelina Halawa anati bungweli athandizira khonsoloyi ponena kuti uchisi ungapangitsa makastomala awo kukhala pa chiopsezo chodwala matenda osiyanasiyana zomwenso zingasokoneze ntchito za malonda. Timalimbikitsa kwambiri kuti malo amakastoma athu akhale aukhondo chifukwa kuti kastoma akakhala kuti ndi waukhondo komanso malo amene awapanga business ndi aukhondo ndoti akhala kastoma awathanzi ndiye kuti sajomba ku business kuja ifwa chodwala matenda osiyanasiyana amene amabwera chifukwa cha osakhala malo aukhondo. Mmodzi mwa atsogoleri wa anthu ochita malonda mu mzindawu Abubakar Omar analonjeza kuti athandiza nawo pa ntchitoyi ponena kuti thanzi labwino ndilofunika kwambiri pa ntchito za malonda. Chosangalatsa kwambiri kuti feyo ndithu mavenda timene okhala anthu aukhondo komanso timene malo athu ogulitsira ukhondo chikutilimbikitsa feyo ndithu kuti ukhondo Mzuzu munomu ndithu ukhale wopitirira patsogolo ngati mmene inali ndithu Green City yakalekale. Ntchito yosesayi inayambira pa stolo ya Shopwise ndipo inakathera ku maofesi a mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna mzindawu. Munkhani za masewero timu ya Silver Strikers yagonjetsa Ekhaya ndi zigoli zitatu kwa zii pa masewero a mu FDH Bank Premiership pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Padakali pano Silver ndi mapointi 28 pa masewero 13 amene asewera. Zebron Kalima anamwetsa zigoli ziwiri ndipo Emmanuel Alan ndi amene anagoletsa chigoli chinacho cha Silver Strikers. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa Silver Amapopa Msukwa anayamikira osewera wawo chifukwa cha kupambanako. Tingo nyadira kuti game iyi itawina lerolo koma sitenga nene kuti tusangala pamene tafika 28 points ayi. Ligi iyi kadali ambiri matimu ali asabu akulimbikira magame ena ndi ligi yokuti timu kangopanga draw anzanu kuwina makati mukusiyana so ligi is still open. Othandizira mphunzitsi wa mkulu wa Silver Strikers Amapopa Msukwa. Ndipo mphunzitsi wa Ekhaya Enos Chatama anavomereza kugonja. Game tunaitenga bwino first half anyamata anasewera bwino koma the problem tunalepsa kuipanga manage game
tinaitenga tempo imodzi mpaka kufika 45 minutes mene tinamba ku second half concentration inakanga tinasowa mutati muone titachinyisa chigoli choyamba tinafuna ngati tipshe mtima kuti tizingopita kusogolo akatilanda mpira akachinyaso chigoli ichi chachiwiri tachinyisa zigoli ziwiri within 2 minutes kumapeto kujaso instead of kuti tikhale ndi positional discipline timangomenya without positional discipline atichinya chigoli chachita. Mphunzitsi wamkulu wa timu ya Ekhaya a Enos Chatama. Ndipo mamsewero ena amene analipo matimu Masters ndi Mafco alepherana pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pa bwalo la Chitowe kudwangwa boma nkhotakota pamene Red Lions yagonjetsa Moyale Barracks ndi chigoli chimodzi kwa zii pa bwalo la Zomba. Nayo Chitipa United yapambana pa masewero ake ndi Luana Mitundu ndi chigoli chimodzi kwa zii pa bwalo la Chitipa. Nkhani zathu nzomwezi komatisa nasiyane na insomitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa. Zotsatira za mayeso standard 8 ndi form 2 zatuluka. Ndipo mnkhani zina maka nkhani za masewero Silver Strikers yagonjetsa Ekhaya ndi zigoli zitatu kwa zii pa masewero amu ligi ya FDH Bank. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360 Malawi komanso polembetsa nambala yanu ku 1895 poimba *1895#. Mwana ndine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wailesi yakanema ya Times TTV. Tsiku labwino.